Натурын дүретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын сенің көлігің мен есеп жүр. Шынын айт. Маған қарсы не ойласып жүрсің бір? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны екі телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынды. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мен. Натурын дүретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын сенің көлігің мен есеп жүр. Шынын айт. Маған қарсы не ойласып жүрсің бір? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны екі телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынды. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мен. Натурын дүретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын сенің көлігің мен есеп жүр. Шынын айт. Маған қарсы не ойласып жүрсің бір? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны екі телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынды. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мен. Натурын дүретке келтір. Ертең жұмысқа шығасың. Мұхитпен арада әлі керексің. Бүгін. Толқын сенің көлігің мен есеп жүр. Шынын айт. Маған қарсы не ойласып жүрсің бір? Мұхит, мен жай ғана оны үйге дейін жеткізіп тастадым. Сезім толқыны екі телехикаясы. Әсел, менің саған деген сезімім шынды. Мен сені алдаған жоқпын. Кешірші мені.